Samozrejme sme vedeli, že Kladno doma na Malém Hřišti hraje nepríjemný hokej. Majú výborný forček, snažili sme sa na to pripraviť a snažili sme sa vychádzať zo zabezpečenej obrany, využiť nejaký protiútok, což sa nám podarilo. Pomohli nám k tomu samozrejme presilovky a zlé striedanie soupeře, taky tomu pomohlo, premenili sme to a do poslednej tretiny sme išli s dvojgólovým vedením a možná trošku zbytočne sme sa zaťahli pod nejakým dojmom alebo pod nejakou vidinou troch bodov. Potrebovali sme získať body a vyplynula z toho trošku nervozita. Super to využil. Samozrejme, veľká pochvala za ten záver a za vyrovnávajúci gól a za to, že sme vôbec to dokázali otočiť. My si to vážime a veľká pochvala aspoň za tie dva body, ktoré sme brali. Relativně vyrovnaná první třetina, a potom, jak tady kolega říkal, že dali góly přesilové, když jsme katastrofálně střídali hlavně. My jsme cítili celý, já osobně jsem cítil celý zápas v té poslední třetině, pozitivní atmosféru na střídačce a hráli jsme pořád na takový hokej a vyplatilo se nám to, tam byla škoda to, že jsme dostali gól hned když jsme rozdali na 4-3. Jako s výkonem jako takovým rozhodně nejsem nespokojený, akorát škoda, že jsme to hráli do konce.